Lalhai pahnina bung 9. Israel lal dinga Jehu hriek nala a um thu. Chun zawlnei Elisa chun zawlneihai naupasalhai laia pakhat chu a ko a, a kuomah, I dir kei la, hi hriekbur hi chawi la, Ramoth-Gilead khuoah va fe rawh. I va tlung chun Jehu, Nimsi naupa, Jehosaphat naupa chu va zawng suok la, va lut la, a unauhai laia inthawk chun ko suok la, pindan sungrila lutpui rawh. Chuongchun hriekbur hi la la, a lua chun buk la, Lalpan hieng ang hin a tih: Israelhai chunga lal dingin hriek ka nal che, tiin ti rawh. Chuongchun kawt hawng la, tlan suok el rawh, um sawt lovin, a ta. Chuongchun tlangval, zawlnei tlangval chu Ramoth-Gilead-a chun a fe ta a. Chun a va tlung chun, ngai ta, sipai hotuhai an lo inṭhung khawm a. Chun ama chun, Sipai hotu, i kuomah thucha hril ding ka nei, a ta. Chun Jehu chun, A tu tak kuoma hin am a na? a ta. Chun ama chun, Nanga kuoma hin a nih, sipai hotu, a ta. Chun a tho a, ina chun a lut a. Chun a lua chun hriek chu a buk a, a kuomah, Lalpa, Israelhai Pathien chun hieng ang hin a tih: Lalpa mipuihai Israelhai chunga lal dingin hriek ka nal che, ka siehlaw zawlneihai thisen le Lalpa siehlaw po pohai thisen phuba chu Jezebela inthawka ka lak theina dingin i pu Ahab sunghai chu sukbohmang vawng i tih. Ahab sunghai po po chu bohmang vawng an ta, Ahaba inthawk hin naupasal taphawt chu Israel rama mi khuokhir amanih, khuokhir naw amanih khawm ka sukbohmang ding a nih. Chun Ahab sunghai chu Nebat naupa Jeroboam sunghai le Ahija naupa Baasa sunghai angin siem ka tih. Chun uiin Jezebel chu Jezreel khaw kul bula chun fang an ta, a phumtu ding hrim hrim um naw ni hai, tiin, a ta. Chuongchun kawt a hawng a, a tlan suok ta a. Chun Jehu chu a pu upahai lai chun a hung suok a, pakhat chun a kuomah, Ṭha tieng thu amanih, kha invetpa kha i kuomah iengtizia hung am a ni leh? a ta. Chun ama chun a kuomah, In hriet mi a na, a thuhril khawm kha in hriet a ni naw am? a ta. Ama chun, Hre lo ve a, mi hang hril ta khai, an ta. Ama chun, Hieng ang tak hin a mi ti a nih: Lalpan hieng ang hin a tih: Israelhai chunga lal dingin hriek ka nal che, tiin, a ta. Chuongchun mi tinin an puon chu an hlip hmawk hmawk a, kailawn chunga chun an pha pek ta seng a. Jehu chu lal a ni tah, tiin tawtawrawt an mut ta a. Jehuin Joram a that. Chuongchun Nimsi naupa, Jehosaphat naupa Jehu chun Joram chu a phiruk ta a. Suria lal Hazael leiin Joram le Israelhai po po chun Ramoth-Gilead khuo chu an veng a. Lal Joram ruok chu Suria lal Hazael le an inthawnaah Suria mihaiin an inhliem kha Jezreel khuoa insukdam dingin a kir nawk kha. Chun Jehu chun, Keia tienga ṭhang in ni chun Jezreel khuoa hieng thu hi hril dingin tukhawma khuoa inthawk hin insuoktir naw ro, a ta. Chuongchun Jehu chu tawlailira a chuong a, Jezreel khuoah a fe a. Joram chu chutaka chun a zal a na. Chun Juda lal Ahazia khawm Joram chu kan dingin a zu fe a. Chun Jezreel kula chun ralvengtu a ngir a. Ama chun Jehu rawihai hung chu a hang hmu a, Mi tam tak el ka hmu ie, a ta. Chun Joram chun, Sakawr chung chuong mi an ni chu tuok dingin va tir la, remna thu a nih va ti raw hai se, a ta. Chuongchun mi pakhat sakawr chunga chuong hi a tuok dingin a va fe a. Lalin hieng ang hin a tih: Remna thu a nih, tiin, a ta. Chun Jehu chun, Remna thu chu nanga lo hriet ding ieng am a um a, ka hnunga hin va fe el rawh, a ta. Chun ralvengtu chun, Ei mi tir chun an kuom chu a va tlung ngei a, nisienlakhawm a hung kir nawk ta der nawh, tiin a hril a. Chuongchun mi pakhat sakawr chunga chuong hi a tir nawk a, ama khawm chun an kuoma va tlung a, Lalin hieng ang hin a tih, Remna thu am a nih? tiin a ta. Chun Jehu chun a dawn a, Remna thu nanga lo hriet ding ieng am a um leh? Ka hnunga hin va fe ve el rawh, a ta. Chun râlvêngtu chun ama khawma an kuom chu a va tlung ngei a, ama khawm chu a hung kîr nawk ta dêr nawh. Chun a khal dân khawm saw Nimsi naupa Jehu khal dân chi a nih, mi invêt ang elin a khal hlak a nih, a ta. Chun Joram chun, Buotsai ta u, a ta. Chun a tawlailîr chu an buotsai a. Chun Israel lal Joram le Juda lal Ahazia chu mani tawlailîr ve vein an va suok a, Jehu chu tuok dingin an va fe a, Jezreel mi Naboth huonah an va hmu a. Chun Joramin Jehu a hei hmu chun, Hieng ang hin a hung a, remna thu am a nih, Jehu? a hei ti a. Chun ama chun a lo dawn a, I nu Jezebel hin uire le dawi a ching sung chu remna thu ieng am um thei a ta, a ta. Chun Joram chu a nghalet a, a tlan a, Ahazia kuoma chun, Inhlêmna a um a ni hi, Ahazia, a ta. Chun Jehu chun a thalngul chu a thei tawpin a kuoi a, Joram dar le dar inkara chun a kap a, thal chu a lunga a lut thleng a, a tawlailira chun a awp ta rak a. Chuongchun Jehu chun a sipai hotu Bidkar kuoma, Pawm le Jezreel mi Naboth huon hmuna pei thla rawh. Kha hmaa a pa Ahab hnunga ei pahnia ei chuong hmun khat laia Lalpan hi phur hi ama chunga a nghat hrim hrim a ni kha. Lalpan zani khan Naboth thisen le a naupasalhai thisen ka hmu ngei annawm a ti kha. Chun Lalpan, Hi hmun ngeia hin ka thung ding che a nih, a ti nawk kha. Chuongchun Lalpa thu ang chun pawm la, hi hmuna ngei hin pei thla rawh, a ta. Jehuin Ahazia a that. Nisienlakhawm Juda lal Ahazia chun chu chu a hmu chun in tieng a tlan a. Chun Jehu chun a hnawt a, Ama khawm tawlailira khan that nghal ro, a ta. Chuongchun Ibleam khaw kawl Gur hang fenaa chun an thaw a. Chun Megiddo khuoah a tlan lut a, chutaka chun a thi ta a. Chun a mihai chun hi Jerusalem khuoa tawlailirin an fepui a, ama thlana a pi le puhai lai David khawpuia an phum ta a. Ahab naupa Joram chu kum 11 an lal kumin Ahazia chu Judahai chunga an lal ta a. Jezebel thi thu. Chun Jehu chu Jezreel khuo a va lut chun Jezebel chun a lo hriet a. Chuongchun a mithai rawng a lo nal a, a sam dam a lo chei a, tukvera hin a lo dak a. Chun Jehu chu kul kawtkhara a hung lut lai takin, Remna thu am a nih, nang mani puhai thattu Zimri? a lo ta. Chun ama chun tukver tieng ngha chun a hang dak a, Tu am ka tienga ṭhanghai chu, tuhai am? a ta. Mi tillak pahni amanih, pathum amanih hi ama tieng ngha chun an hung dak a. Chun ama chun, Ama nu chu hung the thla ro, a ta. Chuongchun an the thlak a, a thisen chun bang le sakawrhai chu a khing nuoi el a. Chun ama chun a lo chil a. Chun a lut a, a fakin a dawn a, Ṭawngsephurnu kha va ngaiven unla, va phum ro, lal naunu a ni si a, a ta. Chun phum dingin an va fe a, nisienlakhawm a luruo dam, a kebawr dam, a kutpha bawr dam ngawt naw chu an va hmu ta naw a. Chuongchun an hung nawk a, an hung hril a. Chun ama chun, Hi hi Lalpan a siehlaw Tisbe mi Elija hmanga Jezreel kul bula chun uiin Jezebel hi la fang a ta. Jezebel ruong chu Jezreel khaw kul bula huona ek ang el la ning a tih. Chuongchun hi hi Jezebel a ni hi aw, an ti nawna dingin, ti thu a hril kha a ni hi, a ta.